Uqduq tanq ma aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arlan jeqdan laer kur-eu ma. Yawshaef-euq jawrduq laer mur-ir ter saeq-anr saq-awq ngar kaq. Uqduq tanq ma kaqyaq yawqghaq navluf, ngar nar saqlaq Lurkaf Caermeuq laer kur-eu, Uqsaq kaq Kalizaq armaf mur-anr jawr-eu ma. Ngar saqlaq arbyaev yawcaef guf ma. AECT laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu armaf armur. Uqduq tanq ma ngaq-euq tsawrmyanr aqdawq saerduq guf, loqgur kaq-eu Kalizaq armur-euq saqlaq ma. Ngar aqlar muiqlaer guf, ngar bavmar kur jawr nae zaqdeuq-anr hawsar nmr ma. Yawmaf jir Miqyaer paw-awr saqlaq paw huiqdar lar nya paq-aer. Ngaq-anr laqkhaq caer duidui-eu jeq haiq iqnan ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu Jarlif pardmq yawshuif za-euq ma. Zawr duima-aer muiq-eu Jarlif pardmq pyeuf-eu mae. Laqkhaq zawr ma caer lar nya. Haeq laqkhaq zawr caer nya iqnan ngar yaerbof yawshuif heu zaza-anr nae aqyawfmaf laejae laejae janr ghae laf-euq 10 khof dzaeqni laejae laf-eu gar iqnan za-euq ma. Ghawqmya jeq ghovshaw nya paq-aer, tiqpav na deuq ghawqmya lavluiv-awr nae ya zmq-euq mirnae laqkhaq caer-eu mir-a. Ghaenya nar yawqghaq navluf khawf ni-aq, Jarlif heudmq bi kuir-awr nae arlawq yawqghaq-anr navluf khawf ni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawshawr yaerbof dawqma sarjax yawshuif jaceuq-eu hawr-eu dawqdaq aqkaq-eu dawq-anr nae dovlar-euq mirnae, laqkhaq caer duidui nya. Ngaq-anr laqkhaq yawzawr paq caer nya iqnan gar haiq gar heu, Jarlif heudmq dawqluf-eu uqmyanr khawvlar-eu gar-anr yazaq mirnae yamawr mirnae yawshuif shuif laer marjawv ni ghae-eu aqkaq nae-euq yurdov nae aqkaq-euq dawq marjawv ni yagui mirnae, heugar 10 khof dzaeqni-euq FAC naeq-aer tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu lafkhoer, aqdui ha-euq cawq saqlaq lor arjeq yawf mawrdo aqbur tir saqlaq ma miqpyar lafbuq mirkhanq-anr-euq khoernar saqlaq ghawqmya ghaq ngar maqaer jircoer-eu aqyawfmaf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof ma. Khoernar FAC-euq dovdar khawf ni-a guiqlanq huiqma laer aer ma tae. Maeqhu paw jir 10 khof dzaeqni par dzaeqlar ngaq siq aqyuif aqnyir deuq-aq, heu-aq, ngaq aqlaf lafkhoer bafluf heu-aq, Miqyaer-euq yawshawr yaerbof laer kurtaq-euq mae. Heu-aq Jarlif yawshuif taef ngaq siq. Aerkhawf yawoer parjav-ar siq nar 30 ghoeq dmq, heu 10 khof dzaeqni parya mr nga siq. Mirnae pyurshuir maqaer, guiqlanq sharcaw maqaer, ghaq maqaer, har ghaenya gar nae yawqha aqgeu jer jeq cawba nya nya laer khawf ni-a oe-awr nae khawf ni-a bi cawba mawf mir-a. Guiqlanq sharcaw naeqlaf de. Aqdui aqkaq Kalizaq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lafkhoer cawq sheu-awr nae tiqkawv lof-aer janrluf ngae keuv guiqlanq sharcaw naeq ma laer dawqcawq puq ma. Heudmq gharduq guiqlanq sharcaw bif-eu damq deuq gharduq guiqlanq ma. Aerkhawf ni maeqhu paw parya bif parya damq parya laejae nga siq de. Guiqlanq huiqma. Aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf mir-a. Cawba damq-eu guiqlanq sharcaw jeq jir parya siq de laer Miqyaer bosav luf.